Apo iti daytoy a panagsurot ken panagtulnog ko ken ka. Bayam garud nga iti amin nga ar-aramidek babaen iti panangidaldalan mo kanyak Apo. Ket sika akanayon Apo Jesus. Iti makita datoy biyag ko. Amen and amen. Daytoy alubong kasasubag pugaw, amin na tao na baklang kanapanglaw. Mangigat tayo damdamag, tinaldawal daw panbanag, paspasamak di aglawlaw. An anak ti Apo di kay nga butbuteng, agdali na edaya na tipkel di magaraw. Sangwen tayo iti trabaho para iti Apo, at bunga amin apa nang servi tayo. Bayat pa nagbibiyag ko Apo, ipanagyan ko tinagan mo. Ket di amin nga halaramideg, ket ko asikat makita. Ita sa alin na siya kiti agbibiyag, no di ni Kristo di agbibiyag kanya. Agbiyaga kamay pahay di pamatigyan Jesus. Agbiyaga kamay pahay di pamatigyan Jesus. Anagayat ken ang tetepyag na kanya. Bayat pa nagbibiyag ko Apo, ipanagyan ko tinagan mo. Ket di amin nga halaramideg, bayat ko asikat makita daw.